Bang, bang, bang. Inut tang lang, bang, udah ya. Ning duk lo. Ilitum kachinghon Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee President Budhu Terang alanglitum aphan ning rot khut rot khut alam kethan pon thek apot. Lasi ilitum non kachinghon ilitum Karbi Lo Charli Asong Central Executive Committee along adun maiphu akhai Budhu Terang alangli aphansi puthot ilitum aphan jumisen jumisen alam kethan aphansi neli pachunang pon. Kadokave aphan sitame, hai baca. Nipho nipho kachesong, pini angdeng, kiti asonsi ilitum theklong, pini ke ilitum kehai arni lo, kali ma kalang? Amei bu kethe keding atum non chingvai-et chingsai-et pen, alanglitum decision le nangkat pen, non public atheng lo. Hello. Bolo, kenal lo. Ya. Oh, puta dolang yo. Pini ke chetongdun laplo nelitum ta. Chesong pamelo. Hai ta hai. Hai lo budi. Hai lo. Hai lo. Choni ek dolo. Dolo. Chesong siklang. Nalo. Nalo te jogen ke. Lagi yo. Oi, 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 oi. Lam ni thanang di thethe ni. Ningje jilo. Lapu yo. Oi, lapu. Lam ningje tha. Kardom Karbi Anglong arat atum. Pini nelitum kachesong lake highway ko pusi nanglitum kadokave ta ningjenon, lapen itum ta ningthelo. Chingvai a-result. Ta result tha no, result. Result mesen. Non ingdeng kethom lerlo, ingdeng kethom ta mesen nangsi. Athema pena pen ke hala eviction athema lo notice pali puto ho. Lasi nanglitum rat atum an sitame nangning kethe pen le dunnon, netum nangning kethe pensi dolo. Wah. Malo. Oh, kudang paklang montha thok kachepaduk nai nai atum lo puke. Bang rat nanglang throng lo. Lam theni, theni ningje ma. Nangli. Bhara ave dalo ni. Oh, bhara ba. Gari. Oh. Gari. Lapu sar pen si kita yo. Kachetok ke. Nangpo adim si video chetok lagi niki nangpo han ke poisa pilo. Nang sopo chole pilo chinipo. Lasi asopo atum nangchinidun kenangsot. Ningkan pharo ke list chetok ri. Madu lagi chetokdet pusitame rivi noi non man ningkan phro ningkan kepang parben chetok ri. Bat tokte nangji pipe nangji. Poisa le chon tame chelai noi. Lagi neli ahin pen sang chuni ri dunlo. Kevang jila ani non ason rat kachetok kenangsot. Non ason le ilitum hem kehang lom ta, ilitum chetok longte, emethang hemprek longte, methang si takong do, ilitum lason chesong do project. Lasi ilitum Tripura lason theklonglo. Tripura akhai ke Tripura state chelonglo. Sitame pini Kokborok akhai atum pini kula takta separate state. Sitame separate state kacharang dulu, kopi pala. Alanglitum sitame kam keklem kedam pen chenglo. Bangli akhai ansi chiki amat, ansi ye cherak pidalo. Pini kam keklem pen chenglo, auto keklem pen chenglo, pini tela kangta pen chenglo, kenglo tela pen chenglo, Bangli cherak pidalo. Ha? Anjan. Amo ke 27. Bom, bom. Lam ni. Chike. Ke nangli lam ningje ma? Ne ningjelo. Ha? Pu chicken mang lam ningje lang ne pine yo. Ningje ningje lamai ningje laplo. Lasi non nanglitum aphan kadokave atum aphan nang tame Karbi atum ning isi ve dun nangji pu apor nangtum ta ning isi ne dodun thek apot. Nanglitum aphan nang se kurvangthu pajir thulo. Live. Ya, live. To. Birikman long live. Long live. Hemprek long live. Woo! Chalo de. Hey, jupo bo. Lasi non juji dokdok lo. Setame nangtum si nangbar paprap lo tangte nangpho nangphodun la. Penang atum comment nong nangbar lo pusi ketok lo. Lasi kejut juji dokdok lo di. Seta vang tame. Vang tame seta akemang ta chuntang lo. Lapen ako nanglitum jongsi kevang ning hangpik pulo tangte vang mela. Ben. Ben. Adung dunu. Lam ni ranung lang lelo. Dunu vele. Dunu vele. Ni ke mo pen ta speaker am kan. Dalam lang ta. Oi. Pulote lake hingsa ta nangnelo pu padoklung methun nanglo. Di, kali ma. Lasi isi lapen itum akhei aphan an. Ne isi kachiningri do. Ilitum kachesong komat asi tin ta chintang nangji pu abangke itum matha pontong nangne. Athe non ilitum ke kalili kalang lang len bata social media la tokpo. Kalili kalang lang akhei aphan ata parupon thui thui. Lasi kachesong dato. Itum isi pen isi, isi pen isi, isi pen isi, isi itum klembat klembat nangji. Nonke phe kalong tha, tha kaphek kili po chithup po, puta chai ne, puta chai po, isi ta chunche, isi ta chunche po, nonke sangkok iti. Lasi laso abang kali bani itum. Isi ke kelo hote lasi mang ya nangji. Metre ke to kane ka te metre ba matha har tere ba matha theke. Di kali ma. Lasi itum matha nangji. Lasi haya ba. Matric pass pe tek ke itum akaprek aphan matha lamde. Matric pass haladak higher secondary mate isi a-step ba itum chimat thupo. Hala bangsi itum matha nangji. Non ke lagli itum ke hala ta kiam nangpo, hala ta ingthan nangpo, hala ta lason nangpo pulote CM ta komatsi kematha de bodi kali ma. CM aphan kro bola mati. Adhe la ke sorkar ni adhe la ni, kali mati. Lahelo lasi nelitum ladak Boknoka apirthe, dan apirthe lo, inut Bihari longle kenam do. Halaso adim lo, kipipo pu, nelitum aphan birta longsi nelitum kesong dun, kosa Kachari amonit si along ne bang ke kejolo. Sitame halatum bang ta kechinine lo. Sita halatum along itum damlo nang itum ke ST atum ke akaprek aphan ke jorlongle lo. Itum aphan pachini damsi Mondol along kedamlo latum ke jat kuri jorlongle. Jongsi patta kebonai pi kejor theklonglo te nangphan nangpamre pusi dak. Nelitum ke, neli lechari asong kedo pina apot, neli methang jongjong aphan kali, neli chite chi mentere neliphan, arnam nangkepatang ke khei aphan chesong pine pusi, neliphan ne mahana pathenglo tahai ne pine, lasi neli ke, khei aphansi chesong pen, ne khirap. Neli tuition det sitame neli KSA lo, mate lechari asong lo khei aphansi klem pi pusi, neli lam. Lalo lasi, ilitum, sitame ilitum social media along ketok pele, ahok lo hala dak ta isi jak ko lo. Social media ta isi jak. Ilitum halaso ketok lo, aron ta chinine ning adhek alam ke. Kali mati katu lo ta. Oi, to.